Lén. Tumbén dadi parekan di suargan. Mula idup di suargan, mula jak aluh. Sing ada tenang kén idup di suargan. Yén pidan dugas nu di mercapada, idup kéweh. Jeg pragat ngramang ngalih pipis dogén besik. Uli semeng mapantik pokokné kadi peteng ngalih pipis. Pemahan pipis, bin belanja. Lah, bin ngalih pipis. Pemahan pipis, bin belanja. Sing leren, leren, apa? Yén mau di suargan, tenang, sing ngalih pipis. Dagang sing ada. Yén pidan dé dugas nu di mercapada ngelah kurang sibuk. Jak ngramang nyai kén matanding. Jak ngramang rerainan purnama. Tilem, Kajeng Kliwon, pin nglakasé. Odalan di pura puseh, odalan di pura désa arah. Rerainan matumpuk-tumpuk. Kurang jak nganti sing dén matumpuk jumah. Kéto di mercapada. Yén mau di suargan tenang. Jani bin di mercapada urusan perang. Israel, Iran, sing rérén-rérén nama perang. Tiang di suargan sing ngramang bangkén dongkang. Tenang, idup tenang. Yén di mercapada bingung. Listrik kan mati, boy stres. Paket sing lah stres. Apa banyak nu truna, tunangan sing lah stres. Lah tunangan bin yang ada stres. Apa bin lah tunangan posesif lah sing. Lambat balas WA, ngambul. Lambat males ngangkat telepon, ngambul. Lah kurang masih stres. Lambat mulih uli magaé mopak. Wah. Itu sing ngomong ya. Lah kurang stres masih. Wah, lambat mulih jumah, ka jumah. Kalau magaé biasané jam 6 ka jumah, jam 7 ka jumah. Wah, mopak. Wah, beli ijo né. Benerné jam 6 ka jumah, jadi jam 7 kéné ka jumah. Beli mula setatok kéné kan. Pasti melali milah-milah ngelah mitra kan beliau. Beli mula mata keranjang. Tiang orang mata keranjang. Padahal kurang tiang setatok. Cekot keranjang kuning. Yén pidan kadén mau belanja, jeg pragat ngurus paket terus sih. Apa bin masang lain, masang karya jadi buah ya orang tuh ben owaé bisa ping putus paket. Semangat saya paket baru buka, kok bayar jang renteng. Dan ayo guys, ben teko paket baru buka, kok bayar jang sari. Sanyo ben paket baru buka, kok bayar sumping keladi. Ada rejang 16, kurang tiang putus gitu. Itu yang di mercapada di suarga sing ramah kok itu. Dot mau belanja, sing perlu mau belanja banyak ada. Seduk, sing rasa seduk. Itu yang di suarga.